Mira nada más una cebra bebiendo agua junto al río. Lamentablemente fue mordida por un cocodrilo. El cocodrilo muerde el trasero de la cebra. Prepárense para una batalla de desgaste. Pero en este momento la cebra simplemente estaba sentada sobre alfileres y agujas. No te atrevas a moverte en lo absoluto. Sin embargo, la cebra de cuerpo erguido no cree que esté mal. Conteniendo el dolor, dio una patada hacia adelante y corrió hacia la orilla, justo cuando estaba abrumado por las preocupaciones. Una cebra atrapa a un cocodrilo y se toma un respiro. Este fue un escape exitoso. Tengo que decir que fue muy emocionante. Sobrevivir en la naturaleza. Los nervios tensos no se pueden relajar ni un momento. Es la supervivencia animal.